È compo' ghulâ nèka tradisina mon bâdâ orèng andi' acara, nèka bâdâ somor mon bâk berrit, somor nèka èbâ'-sabâ'i, èsabâ'i tettel, èsabâ'i pelotan, èsabâ'i ko' ajâm. Nèka tradisi compo', ghulâ lambâ' sakanca'an, bhunga mon bâdâ tatangghâ nèka andi' acara. Ghulâ sakanca'an nèka sè maso'a ka romana orèng ka sakan todus. Tapè enten ta' osa maso' ka romana, ngambâ' ka somor. È somor ka sè èbâ'-sabâ'i ko' ajâm bân tettel. Èkakan bi' ghulâ bân bi' sakanca'an. Ca'na towan romana, "Ètarèma, kana', adâ' tettella bân jhuko' ajâmma." Iyâ, tadâ' èkakan bi' ap-sa'ap rèya. Jhâ' ghulâ ap-sa'ap sakanca'an bânnya' èkakan. Èngghi lambâ' ghulâ sakanca'an kan ghi' bhughâng, lo' tao jhâ' kennengngan berrit, jhâ' rèngan lambâ' laèp sè èkakan rat-malarat, ta' mangkèn, alhamdulillah. Taon 95 sampè' ka taon 2000 nèka sè èkakanè compo' nèka malarat. Pas ro' mor-somor bâdâ ko' ajâm, bâdâ tettel mon bâdâ rèng andi' acara. Yèn tarè sakanca'an, kakan mayu kana' kakan. Palèng sèttong sakè' kan sakè' kabbhi, kambuli, alhamdulillah, adâ' pa' para'-para' ka èngghi. Nèka ta' ollè. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan terro salamet è sèttong tempat, pas memberikan tumbal bâ'-sabâ' nèka ta' kèngèng, hadirin. Sè kèngèng padâ bân napa? Enga' mangkèn nèka èpapolong berkatta, èpapolong dhâ'ârna, abâdâ'aghi acara sodakowan ka ghulâ bân ajunan, èdhâ'âr areng-sareng salastarèna kaulâ bân ajunan amonajat dâ' Allah, ka'dinto sesuai kalabân ajaran syariat Islam. Amin, Allahumma. Lha, toro' kadhâng pas sanèka compo' nèka. Enjâ', somor jhuwa kana', mon ta' èbâ'-sabâ'i. Dhâggi' sè andi' acara jhuwa bâdâ sè sakè', jhuwa. Mon somor jhuwa ta' èbâ'-sabâ'i tettel, jhâ'. Sè andi' acara jhuwa bâdâ sè sakè', ghu-lagghu. Ènèng-kennèng. Bâdâ sè ngoca' ènèng-kennèng, bâdâ sè ngoca' bi' sèngèt, bâdâ sè ngoca' èteppanè berrit. Hadirin, aslina bhunten. Bânnè saka'dinto. Tapè ongghuwân, cong, engko' 5 taon rè noraè dâ' iyâ, cong. Mon andi' acara pas somor ta' èbâ'-sabâ'i, pastè bâdâ sakè'. Bânnè marghâ somorra nèka ta' èbâ'-sabâ'i bâdâ sè sakè'. Ghulâ bân ajunan andi' parsangkaan kaadâ', mon ta' èbâ'-sabâ'i bhâkal bâdâ sakè' kalowarga. Lha, parsangkaan ghulâ bân sampèyan nèka bi' Allah èladhinè. Karna lakar Allah ajhânjhi dâlem hadis qudsi, "Ana inda dhanni abdi bi." Sèngko' tergantung parsangkaanna tang kabulâ ka engko'. Mon èsangka kalowargana bhâkal bâdâ'â sakè', èpasakè' bi' engko'. Mon èsangka bhâkal bâdâ'â sè ghering, èpaghering. Bânnè marghâ somorra, marghâ ghulâ bân ajunan andi' parsangkaan jhubâ', parsangkaan jhubâ' nèka bi' Allah ètoroti. Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman tempat, ghulâ bân ajunan ambu jhâ' ampo ra-noraè jhubâ'. Sèra orèng sè ampo ra-noraè jhubâ', maka jhubâ' nèka bi' Allah bhâkal èpatomèbâ dâ' ghulâ bân sampèyan. Kan biyasa ghulâ bân sampèyan neng Madhurâ nèka. Mon pas mangkèn rèsè' ta' kèng polana ondhem, pas coba. Mangkèn nèka tadâ' ondhem, mangkèn nèka lo' naong. Pas ro-moro rèsè' ka ghi' buru. Empèyan kan pas adhâbu, "Bâdâ carok kana'." Bhender. Mon pas bâdâ rèsè', bâdâ ojhân, tadâ' ondhem, bâdâ carok kan? Nemmo dimma jâ sadhâjâ. Sèng malemma pantèdhungnga pas amonyè. Huh? Sapa matèyan, yâ? Dhâddhi pan bâdâ wek-kowek amonyè, bâdâ orèng matè, ca'na sapa? È Palestina adâ' wek-kowek mè' bânnya' kèya matè. È mon è Palestina makè wek-kowek matè kèya, ta' kèra amonyè. Ca'na sapa, rè, Bu? Nèka ta' ollè, hadirin. Ghulâ bân ajunan parsangkaan jhubâ' nga' nèka, nèka ta' ollè. Pas bâdâ polè. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar. Jhilâna lanjhâng, èko. Bi' ghulâ èkoca', mon dâ'-pandâ' ta' kèra bisa akandhâ. Bâdâ kanto ghi. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar. Bhender, bhender. Hadirin, binè ghulâ ngandung ana' partama, sèng malemma ghulâ arèngkessan dâpor, è bâbâna lumari pas bâdâ olar kabher. Ghulâ nyarè kaju kalowar, èpatè'ana olar kabher nèka. Tageppok bân kanca, pas bi' kanca èkoca', "Ghâbây apa? Matè'ana olar." "La, la, la, jhâ' patè'è olar, kakè polana binèna ngandung. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar." Èjâwâb bi' ghulâ, "Iyâ, olar jiyâ jhâ' patè'è, ma'lè engko' sè èpatè'è bi' olar jiyâ." Èro dântè' ana' ghulâ rembi', ma'lè rembi' jâtèm dâ' iyâ. Tao mon ta' kèng tang binè terro èghântèya bi' sè ngoca' jiyâ. Bhâjing, ko'. Jhâu, aku grup nang kakè sampun jârèya, Bu. Iyâ, ghulâ mon èsoro nyarè olar ka las-alas, ta' nyarè alako, hadirin. Mon èsoro nyarè olar ka bu-rembu, ghulâ ta' nyarè alako. Kèng mon olarra maso' ka roma, pas bâktona malem, ghulâ enga' ka pessenna orèng kona. Ca'èpon orèng kona, bâdâ duwâ' tandhâ, Cong, olar jiyâ olar mandhi, olar bahaya. Mon tageppok bân duwâ' tandhâ jiyâ patè'è olar jiyâ. Nomer sèttong, aghârâjâng sèng malemma. Ongghuwân, yâ. Ta' parcajâ, yu. Tanya'aghi ka bâgiyân po-seppo, olar nèka mon ajhâlân sèyang, kasolo' matè. Kandhilisan, kasolo' mamatè, olar bârâsso. Lo' mamatè. Olar sabâ. Olar sabâ nèka mangkèkè lo' mamatè. Olar sabâ nèka coma ngellè'. Kassa' ajhâlân sèyang. Olar nèka mon sa ajhâlân sèyang nèka lo' mandhi, adâ' racun. Ta' parcajâ buktèyaghi bi' empèyan. È dimma bâdâ olar kandhilis ajhâlân malem? Bu, la torot, ka. Marè kèdingngaghi ongghuwân, Bu. Wah, hai, kok. Enten ongghu nèka olar nèka mon ajhâlân sèyang kasolo' mandhi. Tèngghu bâgiyân kandhilis, bârâsso, sabâ nèka ta' kèra ajhâlân malem, pagghun karo sèyang. Nèka tandhâ olar bahaya. Sè nomer duwâ' olar bahaya nèka cèthagghâ pèpè'. Adhu, pangoca' adâ' remma dinna' rè. Ta' parcajâ, ongghu ka ongghu nèka. Olar nèka sè mandhi nèka mon cèthagghâ pèpè', tèngghu, kabher, pèpè' cèthagghâ. Lajing, pèpè'. Kobra, pèpè'. Lah, mon olar sè cèthagghâ bungkol juwâ, Bu. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' molèya, Bu, è kangkona, Pak. Yes, anu boleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ra-nora è jhubâ' nèka, nèka ta' ollè ghulâ bân ajunan. Sampèyan mangkata majâng, mangkata alako, jhâ' andi' ra-tora'an jhubâ', hadirin. Mon andi' ra-tora'an jhubâ', ra-tora'an jhubâ' nèka bi' Allah bhâkal èpatomèbâ.